Lah tugas orang bini kan itu seteretan senausa tak padeng ke permukaan tak ning teng endeng aki mah. Tak ning teng endeng aki. Lah karena si padeng ke permukaan mana bi tugas saya itu orang laki. Siapa rembegen orang laki. Seneng ada orang laki. Seentar kaunjengan si padeng orang laki. Si ngurus perembegen teng kabencem sama aja mah orang laki. Si padeng permukaan orang laki. Cuma senausa tugas orang bini kento tak padeng ke permukaan tugasnya pada penting dari tadi. Kenapa tugas orang bini kento tok sotok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Al-qail wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wal qail hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Wassalatu wassalamu ala imami kulli imam wa misbahil zalam wa miskil khitam sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumiddin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Amma ba'du, hadaratil masyayikh, para alim, para ulama, langkong-langkong ajunan semulja Sayyidil Akh Kiai Haji Al-Humaidi Bustami, si abtina sangat amulja aki tor abtina ta'zimi cukan ajunan semulja Sayyidil Akh Kiai Haji Ahmad Fauzi Sabadri, si abtina cukan amulja aki tor ta'zimi ajunan semulja Kiai Haji Mansur, cukan ajunan semulja Kiai Tohari, ajunan semulja Kiai Suja'i, ajunan semulja Kiai Abdul Samad, cukan ajunan semulja Kiai Abdul Wafi, ajunan semulja Haji Lutfi, sarangan setejah para kiai, setejah para guru, ajunan semulja Al Ustad Muhalli, setejah para kiai juga setejah para guru, tokoh masyarakat, para sepo ika dinto tempat senyuun pangaporah abdina tak bisa nyebut asmana ajunan tung persitung, namung tak ngurangi rasa hormat abdina dek para ajunan setejah si abdina amul jaki tor abdina ta'zimi. Jajaran pemerintah langkong-langkong Bapak Kepala Desa Tamburu Lauk sarang setejah staf-staf epon si abdina amul jiaki tor abdina ta'zimi, sahibul hajah, sahibus surur was sa'ada, tuan rumah kiketo teretan Bapak Fatnur sarang Ibu Samina, juga Haja Bu Pusidin sekeluarga ika dinto tempat se iyari samangken eka sokani sarang Gusti Allah kaangkui matowa potrana, kaangkui masapo potrana i dalam ikatan pernikahan iki kento teretan Turyadi sarang raji epon Maisaroh. Pangarap dek ka Gusti Allah Subhanahu wa taala di abdi ben ajunan dari abdi ben ajunan samu ke mantan sedua kak dintoh itu tiakina judu pasteh dunya akhirat, sakinah mawaddah warahmah, barakah ilmuna, barakah umurah, barakah rizkina, barakah nak potona ben samu ke ngaole nak potoh solihin was solihat
Amin Allahumma amin. Ajunan bapak hadirin muslimin juga ibu hadirat muslimat levelah datang ke sateja kaum pengajian sesami-sami imuljaki sareng Allah si abdina amuljaki tor abdina ta'zimi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yari semangken abdina ben ajunan sareng Gusti Allah ipasteh kaangkui along polong pole dalam kesempatan si mulja dalam acara pengajian dalam rangka walimatul arus. Semoga kadinto aropaki papangkian silsilah aropaki rentetan papangkian seemulai neng itam buru laok ben ipung kasih neng iswargana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Taretan sesami muljah si abdina mulja aki tor abdina ta'zimi. Abdina iparingi dua tugas sarang tuan rumah. Saya pertama tugas kaangkui penerimaan dari mantan bini. Tiap tinah sebagai wakil dari tuan rumah. Taretan Pat Nur sarang Ibu Samina Kak Dintoh mator Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ben mator kosoon dek kasetejana pangistoh seampon paringaki dari mantan laki dari pisan laki abdina sebagai perwakilan dari pisan bini naremah kalaben lapang dada neremah kalaben lekeh pamangki lekeh dada deka pamasraan si ampun pasraki dari pisan laki panyuun dari abdinah perwakilan dari pisan bini manter muka abdinah sekeluarga bisa abimbing anak sedua Kak Dintoh tetia anak tetia keluarga seoleh ridona Allah subhanahu wa ta'ala sehingga tak cuma apol kompol tak cuma teti keluarga itu nyamaloloh sampai bisa apol kompol neng iswargana Gusti Allah apolong sarang para nabi apolong sarang orang-orang soleh apolong sarang bengasepo sarang para guru. Amin Allahumma amin. Keto saya pertama tugas abdina saya pertama tugas abdina saya nomor 2 abdina ipakon sakater tormator masalah hikmatun nikah. Taritan sesami mulja si abdina mulja akitor abdina ta'zimi. Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran adabu dabun Allah di dalam Al-Quran hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mun maknai cak matura ayat Kak Dinto mun maknai kalaben makna pesantren artena hunna tining Kak Disa kapi orang bini libasun panika angkui lakum andi sambian kapi orang laki wa antum bentining sambian kapi orang laki libasun panika angkui lahunna de Kak Disa kapi orang bini. Jadi Kak Dinto konsep Islam dalam nyusun rumah tangga teritan artena apa artena ayat Kak Dinto sarang Gusti Allah orang laki ben orang bini Kak Dinto pakon saling melengkapi. Karena berangkat dari pemahaman bahwa manusia itu sobung sesampurna, baik orang laki atau orang bini Kak Dinto sobung sesampurna, maka sarang Gusti Allah orang laki ben orang bini di dalam keluarga itu pakon saling nyampurna aki. Selaki tetika lampih dek ka sebini tetika lampih dek ka orang laki. Kenapa tugas akalampi? Pertama tugas akalampi Kak Dinto teritan nu topeh auratah abdina ben ajunan. No topeh kamalonna abdina ben ajunan. Tina ben ajunan si hadir ka pengajian samangken kento genteng soge ratin kan bulan akalampian. Thank you Pak. Bulan akalampian, bulan asongkoan, bulan asarongan genteng soge ratin. Coba tak akalampian. Ntar ka pengajian pah tak akalampian tak sarongan karo asal lebaran melolo. Mak pagentenge yang orang ngateretan tak lebur cilingna. Tak soge apa-apa bulan tak akalampian. Lah makanya tugas sakalampi saya pertama libasun kaangku itu top kaauratah abdina ben ajunan. Orang laki no topeh dekah aib ben auratah orang bini sakaya ento cuken orang bini no topeh auratah orang laki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya nomor 2 tugas orang tugas kalampi Kak Dinto teritan engki kento sebagai hiasan. Kalampi kento sebagai hiasan abdina ben ajunan.
abdi ben ajunan genteng soge ratin karena akalambian karena beda hiasna beda si akalambian hem beda si akalambian takwa beda si akalambian batik bencam semacam kento aropaki hiasan dek abdi ben ajunan. Jadi tugas kedua kadin to kalako sareng orang laki ben orang bini insyaallah rumah tanggan abdi ben ajunan bekal sae rumah tangga abdi ben ajunan bekal langgeng sampai ke swarga. Amin Allahumma amin. Karena sareng Gusti Allah ampun bagi tugas bener orang laki kento sareng Gusti Allah paringi tugas kangkui memimpin. Bener orang laki kento paringi tugas kangkui adidik orang bini. Cuma orang bini juga diparingi tugas sareng Gusti Allah. Artinya orang laki pokon memimpin cuma beni mimpin ngalak karapat hibi punten. Perambegan sareng orang bini. Wasyawirhum fil amri. Pokon perambegan pokon musyawarah sareng Gusti Allah. Kenapa boleh abdi ben ajunan Rasulullah orang paling mulja satunya orang paling sampurna satunya sobung boleh saya sampurna paka akadia Rasulullah kia musyawarah ben para sahabat kenapa boleh abdi ben ajunan. Jadi tugas memimpin kento andiin orang laki tugas nyutok kento andiin orang bini. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah tugas orang bini kento senetan senausa tak padeng ke permukaan tak ning teng endeng aki tak ning teng endeng aki. Lakar sepadeng ke permukaan mana tugas saya itu orang laki siapa rembegan orang laki seneng ada orang laki seentar kaunjengan sepadeng orang laki se ngurus perembegan tengka bencam semacam orang laki sepadeng permukaan orang laki. Cuma senau tugas orang bini itu tak padeng ke permukaan tugasnya pada penting taritan. Kenapa tugas orang bini itu tok sotok Reng bini kan tugas nyutok orang laki kangkui sukses nyutok orang laki kangkui semangat berjuang pada ben kento taritan pada ben salon kento mak salon kento ranjing eke dingaki bi abdi ben ajunan depak suarana sampai lantoh sampai depak ka timur ka disa karena apa-apa karena bede setong bereng si anya badesel salon kuat sampai eke ding suarana bi abdi ben ajunan karena desel kuat thank you Pak. Karena desel kuat maka salon lantoh keding bi abdi ben ajunan. Mangkana mun desel tak kuat sebeul kesegento juga mun desel tak kuat penyamani salon tarita. Pagentengi salon nah pabenyai abin mebecek salon keng tak kuat desel angek kerengek munyi tarita. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya mun kapolan si yalem tarita mun nyangkat ala koka kat mangkat ala kok engko saja ge Romadina keng senga ka emben mun tak nemu bareng si halal mun tak nemu bareng si ridho ben Gusti Allah sing ngajak ke bareng si haram kak engkau tang tabu ben tabun anak ki bisa nahan tang tabu ben tabun anak deka kelaparan selama searih 2 hari 3 hari karena tak nemu bareng si kakana kengko tak mampu bentang anak kangku nahan teka sejam teka sedetik kok tak mampu kangku nahan panas apoi neraka kak. Oh, mun pai ko tak sakento ben se bini kulakku mangkat alako teritan selake mangkat alako kalau ben perasaan trongauliyah ridwan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Panapa boleh abdi ben ajunan teritan. Panapa boleh abdi ben ajunan iki ai tat ustad kento. Tat ustad semangat i dalam berjuang, semangat i dalam negaki agama Gusti Allah. Bisa hadir ke pengajian kata semangkian kento. Keng pula ni paling aki ben nyanyi teritan. Coba pakai latengi sarung, tak kira mangkat pak. Pakai latengi sarung, tiga mangkat sombah, mau pakai itajak sarung, tak mangkat pun dari tan. Allahumma sholli ala Muhammad. Panapa boleh kiai, panapa boleh asatid, panapa boleh abdi ben ajunan para nabi sekalipun. Para nabi, rasul kak dinto bisa sukses karena apa? Karena dorongan dari rajina. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min 'ibadina fakhanatahuma falam yughniya 'anhuma minallahi syai'a wa qila adkhulan nar ma'ad dakhilin. Dabun Allah ya Al-Qur'an contohna desal setak kuat pasera rajina Nabi Nuh alaihi salam ben rajina Nabi Lut alaihi salam dia salah tak kuat. Kenapa? Nabi Nuh hebat luar biasa, nabi rasul ulul azmi rasul syak keduan julukan ulul azmi. Kenapa ulul azmi? Ulul azmi itu nabi syak keduan kesemangatan i dalam perjuang, i dalam dakwah taritan. Bahkan sampai 150 tahun Nabi Nuh itu dakwah.
Cuma sana usah hebat secara individu Nabi Nuh karena sebung dukungan si kuat dari desel. Jepon segi buru desel tak kuat, rajin Nabi Nuh itu kafir. Maka dalam pandangan salah satu pandangan Nabi Nuh itu orang sukses. Orang sukses apa nah? Nabi Nuh sangang atau seket tahun ada dek ke kaum mah senurok kaum mah gak dinto sekorang lebih cuma belum polo biki. Sangang atau seket tahun teritan, sangang atau seket tahun. Cok senurok cuma belum polo biki. Jaringan kak dinto, nengi tamburu dejah neng kak di mak saus, orang agak bayi madrasah, 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, si mak saya sekolah lebih 100 teritan. Kento Nabi Nuh sangang atau seket tahun, senurok dek kada orang Nabi Nuh cuma belum polo biki. Belum polo, artinya jasa saking tong bitong ngangkui kalkulator 10 tahun si tong ureng. Jadi 10 tahun oleh si tong ureng gitu. Dari cengkal lah kaum Nabi Nuh. Sampai dari cengkal lah kaum Nabi Nuh ada bu nang Al-Qur'an di buaki sareng Gusti Allah, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Dabun Allah ya Al-Qur'an Gusti can Nabi dabun Nabi Nuh matur ka Gusti Allah. Gusti kaum abdina kan kal cengkal Gusti ler tinggal ya cek bi abdina intare bi abdina iparingi masukan iparingi nasihat kangkui semak keajunan kangkui nyempe keajunan mir ngumir Gusti jalu asabiahum fi adanim kerikine sebuah kekopeng enggak Gusti abdina tiga bentak kerikine sebuah kopeng enggak kan mir ngumir mah mun bakal tampur laut apa contos dari tadi Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad mir ngumir jalu asabiahum fi adanihim tinggal Nabi Nuh ada buah kau pengen sempat ben kirikin gitu wastaghshaw thiyabahum kalampine kabuko salah kau pengen sempat kalampine kabuko patedung dari itu wa asarru wastakbaru istikbara mir ngumir kaum Nabi Nuh kadito sampai akhirah dari tak kuatan Nabi Nuh pas ada bu Nabi Nuh karena apa tak kuat karena apa karena salah situngah rajinah tak dorong tak dukung dak Nabi Nuh alaihissalam. Akhirnya sampai medal doa Nabi Nuh itu ka Gusti Allah, Rabbi la tadar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Dawuh Nabi Nuh Gusti, abdi ampun tak kuat, ampun tak mampu Gusti. Cek pakale sekali Gusti reng kafir bening bumi kento pancor sedaja pamati sedaja pasubung karina sekali. Terus kana potona pasubung karina sekali Gusti. Innaka intadarhum yalidu itu dawuh Nabi Nuh ajunan mana ki bedekarena orang kafir saya paudi Gusti orang kafir saya paudi kento laku lahir reng kafir juga sajian banyak ada budi Gusti maka siapa kali sekali akhirnya berapa pada bu Gusti Allah kan Nabi Nuh wasnail fulka bi ayunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun dawuh Gusti Allah kan Nabi Nuh iya no kabai kapal ban dawun Gusti Allah kabai kapal mulai dari setiap kabai kapal engkau saja gah dawun Gusti Allah akhirnya mulai kabai kapal Nabi Nuh kabai kapal etengkengan cerita tinggal kabai kapal etengkengan saja nemir komir ben kaum jareng meler kabai kapal etengkengan cerita ngucak kaum mun setiap bener kok tangkok apa can kok mulai riberin kilong kun nur ya makile dia wah celingakin kabai kapal etengkengan cek kapal dengan tasih bah kebaik kapal nang tenggengan taring keng tak beres encan kaum bateretan berapa dia bunuh Nabi Nuh jawab tina celing laku udu malam siapa sih tak beres laku udu malam siapa sih bakal seksa laku udu malam lah celing tibi dia bunuh Nabi Nuh akhirah fa idza jaa amruna tinggal ampun depak ka wektona kangku yokom sareng Gusti Allah wa farat tanur ketika ampun lah depak wektona hujan dari atas ka dintu geger luar biasa terus taretan pas aing dari babak itu nyumper bahkan farot tanur ya berapa tanur gak dinto teretan Masya Allah tanur gak dinto tomang tanur gak dinto tomang kena apoy nyumper aing gitu duri benyan aing senyumper akhirnya terjadi apa sih kocak banjir bandang Nabi Nuh sarang umatah seiman masuk ke atas kapal ben setujeunah hewan-hewan zaujaini tsnaini berpasang-pasangan embi unta ceureun bencem semacam berpasang-pasangan ungke ke atas kapal mangkana bede cerita koceng tinggal nyake bini nek entu adowat ceritana bede nang kapal Nabi Nuh ka disa urang periksa bener ben punten wallahu a'lam cerita Allahumma shalli ala Muhammad dan yang atas kapal gak dinto teritan setuju ipangke sarang Nabi Nuh ke atas kapal kecuali orang-orang yang kafir
Akhirnya pun terjadi banjir kadin toh, ternyata putrana Nabi Nuh benih cuma rajinah terus ka putrana kafir teritan saknya makan an gitu. Tak nurut dekat Nabi Nuh berenang ibaba itikani sareng Nabi Nuh. Wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zili ya bunayya rukam ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Dia buna Nabi Nuh, cong, mara nak ungke ke atas kapal, cong. Arya banjir setia emban mun tak ungke tak norok ka sengkok tak bareng benkok nang atas kapal, tak salamet beuna. Mayu norok engkok ke atas kapal wala takum ma'al kafirin. Cek sampai emban teti golongan orang-orang se kafir dia buna Nabi Nuh. Kenapa jauh benar putra Nabi Nuh hanya makan an gitu teritan qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma punten ba abdina tak nuro ajunan punten abdina tak nuro ajunan mare namun beda banjir ba abdina buruh ke atas gunung mun etabeng banjir ke atas gunung abdina buruh ke koncon gunung. Kenapa jauh benar Nabi Nuh qala la asimal yauma min amrillahi illa man rahim. Cong, amban mun tak norok sengkok ke atas kapal, makai buru ke atas gunung, amban tak kira selamat nak. Karena Arya benih banjir biasa, cong. Arya benih banjir biasa, Arya tukah dari Gusti Allah, Arya bentuk dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya apa sih terjadi? Qala la asimal yauma min amrillahi illa man rahim wa hala bainahumal mawju fakana minal mughraqin. Akhirnya datang banjir Kanan buruh ke atas gunung itabeng banjir ke atas gunung buruh ke koncon gunung itabeng sareng aing ke koncon gunung. Akhirnya Kanan kento sete dalam keadaan kafir cerita. Manteri pesalamet tak abdina ben ajunan benak foto saja. Amin Allahumma amin. Lah kento apa cepon segi buru desel tak kuat. Desel tak kuat. Kau Nabi Lut alaihi salam. Nabi Lut alaihi salam kadin toh penakan Nabi Ibrahim. Mun tak kelero penakan sapa-apa, penakan asil. Ini penting sabeuleun ben Nabi Ibrahim. Samasa sareng Nabi Ibrahim kadin toh. Keng pitena Nabi Lut kadin toh. Kurang sukses kenapa? Kau mah kadin toh esek saben Gusti Allah. Sampai esek luar biasa sareng Gusti Allah. Apa polan rajin kafir. Jepon segi buru desa lah tak kuat. Rajin Nabi Lut kento kafir. Nabi Lut kaum Nabi Lut kadin to teritan kaum pertama se mempraktikkan dosa homo ben lesbian. Homo kadin to laki pada laki, lesbian kain to bini pada bini. Dadi laki ben laki, bini ben bini se samangken perjuang aki ben panapanya mana ben hak asasi manusia bencem sama macam magadisa kisah pertama kali saya ala kau sana kaum Nabi Lut alaihi salam. Jadi mun beda orang yang salah kau ketika itu semakin kaum Nabi Lut nurut tu sana, nurut mil tu sana karena pertama kali si merektek aki. Leka di tu anu nakalakon na kaum Nabi Lut. Leka si adukung kadin to taritan. Si aduk Nabi Lut ada wa ka angkui ambu tak ngalakon ni ketika kadin to keng sareng rajin Nabi Lut si kafir kento kaum may dukung. Idukung ka angkui ngalakon ni ketika kadin to. Sehingga waktu na sebelum kau Nabi Lut kadin to isek sasarang Gusti Allah datang dua malaikat si aropa orang laki genteng. Aropa orang laki dua genteng namui ke Nabi Lut. Pangki ben rajin Nabi Lut ka beule ka kaum mah. Karena wak bedereng laki tang genteng Roma na Lut. Tang Roma bedereng laki tang genteng intare pompong bede iku. Masyaallah. Akhirnya intare ongku cerita. Anyuronyo kaum Nabi Lut anyuronyo. Mara keluar Lut, keluar. Tamu benci keluar. Engkau terus tahu can kau Nabi Lut. Ada bu Nabi Lut marah kana cek deui kana. Emben mapah tak tau todus. Todus sengkor hari tang tamu marah pikir tang perasaan. Emben mun keng tero abinia wa tang anak bini haula ibnati hunna atharu lakum. Wa tang anak bini benyak kabin ben mun keng emben tero abinia. Kenapa jawabannya kau Nabi Lut? Qala laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Bala kan lah tahu tibi Lut engkau tak terom kan anak bini ben engkau tero katamu ya ben kok. Ya Allah. Keng lecek tak beres gak dinto teritan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Engkau mun kan anak bini ben tak tero tamu ya bakal keluar. Akhir ada bu malaikat kento si aropa orang laki tikel Lut tikel. Tahu sa kasus sabi sambian kaum sambian ni tak kira depak keten gula ni ka malaikat. Gula ni kan malaikat seutus ben Gusti Allah kanggo apa yang kabar kesampian bahwa laku sobu Gusti Allah bakal aturan adab dek kaum sampian maka sampian tuli mangkat semakin ben keluargana
mangkat tuli keluar dari tisa karena tisa na sampian ni keben kau mau bakal seksa laku bu sarang Gusti Allah akhirnya tidak pak sobu taretan kau Nabi Lut sarang keluarga nah berangkat saja kecuali rajin Nabi Lut kan itu akhirnya sarang Gusti Allah faj'alna 'aliha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijil sarang Gusti Allah kaum Nabi Lut di sana kan itu yangka bumi na yangka bumi na sarang Gusti Allah ibalik pos incup aki ka bebe sampai akhirnya kaum Nabi Lut kan itu binasa dari sana Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad itu contohnya desal saya tak kuat le pasti ada contohnya desal sekuat mun desal sekuat teretan luar biasa mak mun desal kuat maka nabi dan rasul itu bakal luar biasa pasti ada contohnya gampang pasti ada nabi abdina ben ajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad kan itu sukses luar biasa sukses kenapa Nabi Muhammad gak dinto teretan selama lekoran tahun sekitar 3 lekor atau 4 lekor tahun ada yutus mulai umur 40 tahun yang kak Nabi ben Rasul umur 40 tahun sesete umur sabitek 3 tahun berarti 3 lekor tahun seada Rasulullah tapi umat tah sampai samangkin abdi ben ajunan pakun pengikut Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad taretan sami mulja Rasulullah sukses luar biasa apa-apa polana karena desal kuat basera desal Rasulullah Siti Khadijah radhiyallahu anha Siti Khadijah itu rajin Rasulullah saya pertama sokina luar biasa saudagar Mekah si orang paling soki orang bini paling soki neng Mekah sebelum araji Rasulullah orang bini paling soki neng Mekah salah starin araji Rasulullah karena artanah korbanaki kangkui perjuangan artanah korbanaki kangkui perjuangan Islam sehingga ketika sedah Siti Khadijah itu tak sisa tak ningkel artah tak akros rupiah cerita setelah artanah korbanaki kangkui perjuangan Islam amerti kaki Buddha ajuang aki perjuangan Islam bencam sama macam sehingga Rasulullah senasa Siti Khadijah ampun sedah senasa Siti Khadijah ampun sedah Rasulullah tak kira lop pada ke Siti Khadijah tinggal Rasulullah nyampili embi Rasulullah nyampili unta terkingat sarang Rasulullah pakon teraki kaca-kancana Siti Khadijah kalau boleh Siti Khadijah kenapa pakun ingat Rasulullah sehingga akhirnya Siti Aisyah tetan Siti Aisyah kadin tu akhirnya tampuruan polana Rasulullah tak lem lop ke Siti Khadijah mator Siti Aisyah ke Rasulullah Rasul kenapa ajunan mak laku mikire Khadijah orang tua orang bini tua saya sobung umur ajunan mikir Khadijah melolo jaringan sarang Gusti Allah ajunan ampun ikan teh lebih bagus ikan teh ampun lebih ngurnyang ikan teh lebih ratin teh bun Siti Aisyah cak maturan sakento ampun ikan teh lebih bagus Rasul pikir Siti Khadijah melolo tuh ke Rasulullah tadi tan kenapa teh bun Rasulullah la wallah ma abdalani Allahu khairan minha Aisyah Allah tak pernah gente sengkok orang bini lebih bagus itu bang Khadijah apa bolan dabun Rasulullah amanat bi hina kafarin nas Khadijah iman ka sengkok waktu na manusia kafir ka sengkok Khadijah ngorbanaki artana waktu na orang lain tanda kang nyumpeng ka sengkok dabun Rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad jadi orang bini secekak katin orang laki itu bini saya paling ratin teretan punten saya cekak katanya orang laki kento orang bini saya paling adukung ke perjuangan orang laki isana usah tak peteratin kur adukung ke perjuangan orang laki cekak sampai bila orang bini kento nang atena orang laki Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad badah desal Rasulullah asmana Siti Aisyah radhiyallahu anha cerdas hadis keluarga hadis rumah tangga sebenarnya telem sesobung orang boleh seoning kecuali Rasulullah bin Siti Aisyah si riwayat aki Siti Aisyah Rasulullah tinggal asiram katiban apa kan cuma Siti Aisyah seoning mun orang luar apa saya seoning ngeteritan Rasulullah asiram
Rasulullah asiram katipan apa kan pernah Rasulullah asiram buat duaan ben Siti Aisyah. Pernah cerita. Rasulullah asiram buat duaan ben Siti Aisyah. Astana Rasulullah saling seting ben Siti Aisyah, ilm jedik pernah kayak itu. Rasulullah sareng Siti Aisyah. Lah si uning hadis itu apa sera? Siti Aisyah cuma mana nabi orang lain, mana nabi sahabat sobung si uning. Artinya cek saking sobung Siti Aisyah hadis ketika adin to hukum ketika adin to tak ada pada abdina ben ajunan. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah pernah mius apa nyaman pernah along asolata mius ke masjid neng senjenga ka adin to neng senjenga bede lampeta apa lampeta apa ini engki lampeta aing bede lampeta aing sareng Rasulullah tak soce punten tak soce ka leben aing kati ikerek cuma ikerek sareng Rasulullah ipa ilang anu nah ipa ilang panapa ipa ilang kahen sareng Rasulullah. Lah kento jadi hukum ka abdi ben ajunan. Panapa hukum bahwa aing kento aing man kento tak najis. Dari ka emah hukum kento dari hadis Rasulullah. Pasal ada sama depak Siti Aisyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi desel luar biasa Rasulullah kento. Makanya sukses karena desa lah kuat. Makanya orang bini perengaki orang bini mun panjenengan toro andi lake saya sukses, andi keluarga saya sukses, dukung kalaben dukungan saya dukung kalaben dukungan saya sakerana bisa madepa de karidona Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekento juga taretan Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim alaihi salam gak dinto sukses luar biasa. Sampai dari suksesnya Nabi Ibrahim sampai juluki Abul Anbiya, bapaan para nabi. Nabi Ibrahim kento bapaan para nabi. Apa-apa polan sukses luar biasa. Nak foto nah Nabi Ibrahim kento sederajat dadi nabi. Aga duan putra Nabi Ismail ben Nabi Ishak. Si Nabi Ishak toron ka nabi-nabi Bani Israel, Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Isa ben nabi selain. Nabi Basira, Nabi Yusuf, Nabi Yakub, kento kotoron na Nabi Ishak alaihissalam. Nabi Ismail kento kotoron na taretan toron deka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi para nabi pungkana Abul Anbiya Nabi Ibrahim alaihissalam. Sukses luar biasa. Sampai syariat Nabi Ibrahim kak dinto haji, syariat kurban, syariat selain kak dinto banyak saya yang kui bi abdi ben ajunan sampai samangkin dari sukses Nabi Ibrahim. Apa pola nah karena jadi pon seki buru ibelina pole de selah kuat. Karena tokso tok kuat. Pasera de selah Nabi Ibrahim alaihissalam. Siti Saroh sareng Siti Hajar ternyata. Siti Saroh sareng Siti Hajar kento tokso kan Nabi Ibrahim. Dari hebatan Nabi Ibrahim kento sampai mun akorban. Nabi Ibrahim kali itu Nabi akorban ternyata tak tanggung. Kasih apa korban nah embi 1000 sampai 500 untah 100. Mun abdi ben ajunan akorban kan setong mun tak sake. Mun berawan sake gak setia embin sapena tolos tade ban korbanan tade korban tolos ternyata. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Ibrahim sampai malaikat itu kasambu kan Nabi Ibrahim mator Ibrahim ajunan mata iman Ibrahim je arta gitu. Ajunan korban luar biasa banyak ketika adinto. Kenapa jawab Nabi Ibrahim? Sayang malaikat bunda Nabi Ibrahim. Sayang malaikat. Sayang anak apa? Sayang gule ben Gusti Allah tak paringi anak. Jasanya dan gule paringi anak ben Gusti Allah make anak sambeli bitin gule bitin korban iku bunda Nabi Ibrahim. Akhirnya ternyata Nabi Ibrahim itu kan abid si aga dua putra sampai umur 100 lebih. Akhirnya paringi putra sareng Gusti Allah Nabi Ibrahim asmana Nabi Ismail alaihi salam. Umur 7 tahun pasengak ben Gusti Allah kacencina. Pasengak kacencina. Nabi Ibrahim pernah cenci jasanya andi anak bukan isam beli berarti korban engak ben Gusti Allah malam tanggal belu deki kento. Deki tanggal belu iki. Deki malam tanggal belu saya enggak sarang Gusti Allah. Kenapa rabuna Gusti Allah ilmu mimpi ento beda suara terdetan ke Nabi Ibrahim aufi bi ahdik. Ibrahim sampurnaaki tekani janjina ben. Lamba emben ngucak mun andi anak tero isam beli berarti korban. Setia andi anak ben sambeli anak berarti korban rabuna. Rabuna nang mimpi ento. Abungu Nabi Ibrahim tekerjet sampai bingung terdetan. Nabi Ibrahim kento mang ari mimpi dari setan apa mimpi dari Gusti Allah. Mangkan nang arek ento masih kocak arek tarwiyah
Panapa taruh ya? Areh mang Nabi Ibrahim mimpi ento panapa dari Allah, panapa dari setan. Akhirnya kada kinah. Imalam tangkel sanga amimpi pole Nabi Ibrahim. Pakun mimpena Ibrahim aufi bi ahdika. Ibrahim tekani panapa cencina beun. Ibrahim tekani cencina beun lambek ngucak nyambeli anan sate sambeli anan berarti korban. Akhirnya tinggal abung Nabi Ibrahim pas sadar taritan bahwa kak dinto mimpih dari Gusti Allah Subhanahu wa taala pas eko cak ari Arafah. Ari uning Nabi Ibrahim bahwa mimpih ento dari Gusti Allah. Akhirnya taritan nang ari tanggal 10. Nang ari tanggal 10 taritan Nabi Ibrahim itu pas ada bu ka basera, ada bu ka Siti Hajar, ka ummina Nabi Ismail, ka ummina Nabi Ismail. Panapa ada bu Nabi Ibrahim? Anan kalampi anan ya para om pandi para om parapi kiba jalanan bingko eko. Akhirnya kalampi pandi ampun laro om deretan ibu kita sareng Nabi Ibrahim ibu kita jalanan. Kayaknya sambeli ya kento deretan. Ibu kita jalanan. Nabi Ibrahim nyungkel todi kento mak. Debak karo jalan iblis posang iblis celaka can iblis. Celaka mun pas isam beli ongku Ismail bin Ibrahim. Siapa sih keberengan kan neraka ben sengko can iblis. Akhirnya posang iblis. Katiban apa cara iblis? Ikalak panapa nyaman? Ikalak malam mana? Ikalak anu na teretan. Ikalak bunton. Basera se ikalak bin Ibrahim si kuda si bede compok. Orang bini dia salah esok ikuda ben iblis pasera Siti Hajar intare Siti Hajar berapaan alongku intare ben iblis ngucak iblis Hajar apa lis macam tenang nggak sampean ada apa mata tenang kama Ismail intar jalanan ben sera ben Ibrahim aduh celaka apa isambeli Ismail marin bisa apa isambeli ben Ibrahim yon jauh tak kira lis jauh tak ngelaki res beres anan setong kapine bae sambeli tak kira abai sambeli marin can iblis sambeli marin mai sambeli apa pakon Gusti Allah jawab Siti Hajar alhamdulillah mun keng lakar Ismail repakon sambeli pakon sambeli ben Gusti Allah bae sambeli ongku ben Ibrahim maka tong untong engko Ibrahim ben Ismail masuk surga kapilis eko ngucak iblis lo tong gelegi ya can lah tonggel lagi ya jangan iblis. Akhirnya gagal iblis ke Ibrahim. Kita teretan mun desa lah kuat teretan. Akhirnya intar ke Nabi Ismail. Iblis intar ke Nabi Ismail kuda Ismail buru sampean. Mak buru. Sambeli marin bian ben abana. Celing karo abana nyungkel todi. Sambeli bian marin. Yo je tak kira. Je tak ngepak res beres engko anak setong kapina salah lake. Bae sambeli. Je tak kira. Tak gila tak ngepak. Sambeli bian marin pokon Gusti Allah. Pada jawab benar teretan. Mungkin pokon Gusti Allah berarti tong untung engko aba ben ummi masuk surga kapilis. Nak kana umur 7 tahun teretan. Umur 7 tahun Nabi Ismail waktu kadito. Akhirnya ada bu Nabi Ibrahim teretan. Ibadah pak kan Nabi Ismail diabadikan di dalam Al-Qur'an. Qala ya falamma balagha ma'hu sa'yu qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Dabur Nabi Ibrahim cong malam engko amimpe pokon nyambeli embeun sareng Gusti Allah. Fanzur madza tara. Mayu apa pendapat beun? Mun emben anda bingko isam beli ya are tong untong engko emben ben ummina bakal masuk surga kabina king mun emben tanda ya celakan engko ummina ben embenak engko emben ben ummina bakal dadi orang tidak kabi ka Gusti Allah. Kenapa jawab Nabi Ismail nak kana umur 7 tahun cerita nak kana umur 7 tahun mun tepak kana tambru lau tabar ketika entong ngucak isam beli ya tapi ngucak cerita abalik apa pak engkau isam beli ya pak engkau ini daging udah pak terapas tangguhnya beli emben bayi daging tuai tapi kenapa jawab Nabi Ismail alaihissalam luar biasa jawab Nabi Ismail jawab kenapa jawab Nabi Ismail qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin jawab Nabi Ismail mana bikin to ampun pakonan dari Gusti Allah ajunan ipakon nyampli abdina sarang Gusti Allah nyereng sambeli tak apa ba abdina insyaallah abdina bakal sabar ba keng saya ngaki abdina mesen ba saya ngak mana bi abdina ampun sobung saya ngak cek mama sok nak keni sakale karo ma ba ni ser perasaan ummi ingat pole ka abdina ba
ben kalampi abdina sengak selastare sambeli ento kalampi siang kui abdina sengak sempen aki lapola laku du malam ummi kerong ka abdina bisa ke bayi tampeh ka ummi male beres kerong ada ka abdina Pak. Oh nak kanak kene umur 7 tahun cerita akhirnya isambeli sareng Nabi Ibrahim Nabi Ismail debak kamina isambeli cerita sebelum kento iblis nyancan ben Nabi Ibrahim ben Nabi Ismail nyancan makanya sampai samakin pas teti syariat jumroh ngancan gak bisa ngancan iblis asal lah gak bisa akhirnya depak kami naik sambeli Nabi Ismail kento todi sebab Nabi Ibrahim itu tak medes dari tak midi mak sambeli kel tak medi sampai tu kan Nabi Ibrahim kento kaifan ta ya sikin derem membantu di mun kabe tomi medes emban midi mun kale Ismail mah tak midi akhirnya tinggal kata lokali na ternyata isambeli tol keskiyah di budina keng beni leerah Nabi Ismail tapi leerah embi dari swarga alhamdulillah pecrah beni leerah Nabi Ismail setol kes Pak pecrah mun Pak leerah Nabi Ismail setol kes abdina ben ajunan samangken umat Nabi Muhammad pada wajib akorban anak ternyata talangkong sapora pas abdina ben ajunan wajib akorban anak panjenengan akorban geden gula seumpama sambeli biden gula tila malai sambeli masak daging tila mare masak daging kakan ni kampuli pas tadi mak denu tak pasti mak denu ternyata ya Allah Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad makanya ternyata sami puja alhamdulillah sareng Gusti Allah ikan teh kala ben embi sediri swarga sehingga abdina ben ajunan samangken dalam akorban mun orang setong korban embi setong manabi orang betok korban sape setong mun sape setong cokop ka orang ka betok mun embi setong cokop ka orang setong Allahumma shalli ala Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad teretan si sami mulja si abdina amulja aki tor abdina ta'zimi mangka samu ke teretan turyadi sarang mai saroh tetia mantan cudu pas teh dunya akhirat turyadi tetia orang laki semimpin mai saroh dek kacedan seiri doi sarang Gusti Allah mai saroh tetia orang bini seteti tok sotok sangat kuat kangkui ngaole pangapora ben ridwana Allah amin Allahumma amin sakento teretan pengsompeng dari abdina tak bisa nerosaki karena gitu man bedwi ki bedeneng ibu cur jai pon ibu kita abu debu itu mun ngantos kol 12 kita arabu gitu jadi nek sekoni mantar banyak barokahna ben manfaatah sekian bang sompeng dari abdina mana bibeda bendera murni dari babaring Allah mana bibeda salana murni dari kotorah hati abdina tibi ben putuna abdina tibi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.